Dua nga nagtaro sana. May maramatagali. Dapat na wine press. Wine press, iyo. Iyo. Kina iron rod. Iyo. Ni rifote ke umanda nga ito tikira dapat mata? Nagkang autor rawan ayan rod semati chiko bechi su Kristo. In Revelation 12. Membeliatan ng mga Yesus Kristo ano na sa ngaute seta may pamati ko ya. Tingin na 5. Revelation 12:5. Revelation 14:19. Masih bilang? 1950. Tinikaliwa tikinay tinikalima. Iya sandar may nang usuna indo na iselew ngata may abitir kina na mati dito ko kaya ene ya lewaira ene kito ko kame okay. Asa sikra ko kaya na ikel ni waini ni dunro nga ni kalobula ya na dana sa mulai ena na isulu kina sangat telengan na tui ke na tulang. Kaya? Yo. Na iron rod connecting nga with Jesus Kristo. Ibang magalating nga kina na rulership. He rules with the rod of iron. Ayan, kahit beli itu mana Revelation 12:5 Niyo kaya namanya Sudia, Krisi pamati kaya roh setani, kaya kaya bukan kalau, nanti cuci waktu orang telenga. Mata na prophetic language ni nona lesumel Jesus Kristo because Revelation 19 na tutur lepo Roma ya. Nona lesumel Roma ya embroi baka ibalu na nona lesumel. Na Revelation 19 na ibang magalangan ni lesumel Roma. Na nona iserau ni nona lomea ya na ibitira kaya na tomati balu na ratu buru. Koya satarero tu mena plagues. But right throughout the place, hindi mati until Jesus comes again. Nona ni serau, ene bitira ya. E baka tutuwa ta kini selew ngat sandar minusun. Nona ni selew ngat na whatever comes from is his word. Kaya baka tutuwa ta na Hebrews 4:12, selew ngat pati dua. Ya nona bosa nga. Kaya nona ni serau ko ene bitiki na tamata. Baka tutuwa ta nona Tito ko kami. May bitin na kinakay buruburay. Yun. Doon ka niya beto rin naman? He himself said a wine press. Iyo. Yun. Na wine press ya chikukori, bala to ka na elewa, Revelation 14, kaya may dumrubi ko, o kaya bang rubi burubura na wine. Ito raway? Okay, bang buru-buru na wine. Kan they was talking not to take of that wine, because if we take of that wine, we will drink of this wine, the wine of God's wrath. So na wine press ya, matematik berbalda na main butulan, pamati baru saya, because they partook of that wine. Na wabul na nabi batal ina lewan di bawah teklawas tin kami. So we are warned. If you take this wine, you will take this wine. If you accept false doctrines that deceive, o nanguno ba na way go? O na may sikaraki na alam mo ko may rule with the rod of iron. The second coming. In other words, Yesus Kristo na may Dewang madalating na lesuro may kaya limang tamata na pamatay and prophetic languages pa. It is just the second coming. The levo ni tamata era rusa kina ni rasya they were just foolishly unprepared.
Iya. Pinamata. Total biaya tahu. Main dah, main. Saya mau bilang nggak pernah dari kota-kota. Iya. Ya, kue lalu tu saya bilang kita bisa bawa pesi mana kalau saya Iya. Pindah kembali mana taruh pindah taruh mosi taruh. Dari rekaman di bola tahu Revelation 14. Nanti wili kenal kembali tira terau ni dah semua taruh ko yang di bola tahu. Salio tini baluya sarli kuntur orang dulu no sayoni Revelation 14 orang dulu rumah sabun kawan dulu mana tikenen dua kina rua tikenen tu letu na ersa sereta kana servo pabalangi itu nana songe na babi dia tu na meke usi dikila na ba era patu ngoron rumah buat dia orang dulu buat dia pokoknya muna sadar tu na meke so na muna dokumen sadar jalan mana meke lutu bitu iya. Tahu ibu mereka? Ersa serta kana servo odengo. Lalu mana description so ibarat 144,000. Oke ni ram do berta. Kun lerta ai can be one of them. Kila na bunno ko kabaya balata we have this great honor. The 144,000 is in the making. The 144,000 is in the making. And we are living and kami go era kunikin nilalango. Right, we must strive with all the power that God has given us to be one of the 144,000. Okay, oleh setelah tarne nuda. We don't go era serta na servo en mata ni titi buat turanga ken mata na kambu leba ken mata na ngasi serta lindo ikilaro na servo era nga. Alendo rumah sabun kapan dulu. Era saba kambulai itu mai berbura. Auto pakasang takati ko nalang sen takap tuo. Kilau buru-buru yang nalen dona mes kwa yang buru-buru nalen lang sen lo malang ko limit. Tamani kwa wai tamer go don ruwa sa ulka manutul nalen kwa. Amazingly, they will sing a song. Ini bina muno era pulisera kina. Era pulis me bete siang talindo bir tamal tu kumbule kila nakakan serbo era lalangan go. So this is a song of their experience. They went through an experience that nobody else yang boleh tahu dia laku dulu. Non experience yang lalang. Serta itu iklan Syria, orang berapa mulai itu mai buru-buru, meaning era tikini great multitude. Now sini kena mal-mal mau orang era boleh tahu tu, aku, na teman-teman boleh tahu di sini milir. Siang ini milir, they are part of those. Kum lihat sini lihat awal, ramai boleh yang buru-buru. Kenapa? Wero ko sa sing ni daki na elewa. Nira sa sing ni biya gabi kain dua. Now, if we are to take this literally, no kundaku, then everyone for us will have to be male. Virgin male. Sama disqualify kem ni nang wani marama from being part of the 144,000. If we take this literally, yeah, but there is in daki na elewa. They are not defiled with you. But this is prophetic language. The Revelation 17, kung tabi ito kinala ako tubi mo ito kanya ako ay pamilot ito. O beritaan kita mo. These people will profess a pure faith. They will never accept any doctrine that is not biblical. Ersin da kinalawa, ersin bibo ito kali, ersin acceptang ng doctrine la sumibuan na elewa ya ko sa rumbo teto ko na login kabito. Iman lo gini gitu. Erbo sa siang ni muriana la mena sa muriana la mena biasa na salam kino ko koya. Erbo sa pamulay tu may buru. Okay, oklat da ko na sa ni nomunita no chico ena tikino ya na mo di tikina eba. Erbo sa no tengo mo dino ma. Erbo sa sini laki na elew. Da nangon go au siang ni kila. I also to make sure when I don't know anything, I just admit that I don't know. May nanukubakil kilaw kita. Siyang nidaki na ito na elewa, nakangausapan di itakang ko. Nindo siyang nidaki na elewa, oro sinibimbuto ko, di ba takay na elewa, di ba kataklawas din kami ito. Kaya naman bale, siyang ni Vingoma, and doon at tiki nila na ibabubuli na elewa yan. Now, Sunday worship is part of the woman's doctrine.
if somebody has accepted Sunday worship, sarta lau kau kena lewat. Terawai. Because I've been able to go what kena lewat because Sunday worship is part of that woman's doctrine. But these people will profess a pure faith. Now, nakau siyang nikilango. Siyang nabibig to ko kena lewat. May nangunay tekbukin na ceiling. O siyang nabibig to ko kena lewat na mulutodok. But if you can't then we will have to accept that the 140,000 are no longer in a background lottery committee. Sulu tumbuh lottery committee. We can't lottery committee and now we call our cosmai, then my petition join, then we are out of contention. Because we have been defiled. Itu raw di ba? And then and when we come to the knowledge of the Sabbath, we start to keep the Sabbath. But before you keep the Sabbath, okay, sanctify the doctrine by keeping Sunday. Now, Kemuka and the Renarea, then every single one of the 144,000 and a sudu tumungan lotin and never accept any doctrine. Now, today, eso era sudu tumungan lotin kami or saling ko manibabulang. Kemuka kina, harus misalnya isaran na bili-bili. Au nakaital mo, mango au natugon nga na yalo belum, I don't know. Se involved including nga kewira susu sarangan lotin kabitu and have never accepted any doctrine, or na will telinga kiroi rera lawi kalau mena Sunday and start to keep Sabbath, megay take guna ceiling. Irasa from then on, whether they will be involved, included, there is the possibility of them being part of that 4,000, or whether susu long to kami. I don't know. Kang sa kila, they profess a pure faith. They will never accept anything outside of this. To sambulay to Ginogoka, meant to could accept them outside of this. Member letter for 4,000 and right to go. I said, so BB in the one of the winner. Can I be meant the regular on the character? The imitator on the character. Whether we will eventually become one of them or not, we leave that to God. Like we want to get this up. Can to stand on the word all the time. We kaya muni na bido ni sudu na melotri kabitu, sabi kaya na bido na rabi kalom and the meram. Let God decide, Let God decide as to who becomes a member of that elite group, but let us make sure we stand on the word. Sa bibu kaya nakamulib daw. Total better on taro. Ni kilati sa tao patating ko na yaway. Seti weekend na. Ibinak malebu. Dasal na yoya sa unity ni sa may pakuri. Bos beri di lokal kamu. Iyo kila totok mato kimi ni kaya. Oh pina. Iyo maka sampai na kaya. Jadi kila kalau di lutungan masih lihat tutu di lutungan kalau. Asyik ngeluarin itu kembali sawirara mati di sini. Nikalah dia kayak Ellen White ya. The sun sets at night to give the stars a chance. And don't room na singa na bogi balik misulit pada don opportunity berna kal meralurai. Balik ini singa wira di lutu ya sin lurai baca risera mati di sini. Sama kaki nonton lutu juga sarwile mati di sini. Warna tal. Era demi the kiri itu na lang kena glory na praise me berlin lutu. Sa di batarana kalau mendrom na mati di sini through the storm. Kalau kita lihat na check. Yang lebu na kamati di sini itu rendrom. Meluri macam kalau lihat di congregation. Terus tetok batarana kalau aku mena shaking kau merendrom mungkin na mati di sini. To give the stars a chance. Yeah, physically. Madwarin madal na si Luri Rombe kon nakal kam pati dilem tu no.
Kaya makatuto ng pataw na kalkalo, to na mantaka to limbong tali. Tahu Iya, Pak. tahu. Tahu may tahu? Wana man ko represente Amerika. Iya. Dan batal na man na basik Awa. temas. Terus mikir betul punya bos ini. Merah rumah. May tahu? Wana man ko represente Amerika. Iya. Dan batal na man na basik temas sebenarnya second kan. Dua tel na tahu? Batal na man. Era masing main versi kan? Iya. Sasa. Saya akan nabi Amerika. Na puro sa isa mayroon requirements. That's the last piece that was seen in court. Kaya kami daw na wala mong litar. Kami daw mo din nabitar mo na second half of Revelation 17. Ito yung mo. 5 na tuwi, 8 na tuwi, 5 sambale, 2 artigo, 2 mermay. Have you ever read that? 8 na tuwi, 5 sambale, 2 artigo, 2 mermay. Nangon na may kino ko may tiyo man de walila. Kaya na kani kalima. O kan liya sa may kani kabitu, yo kan do aberto na libo. Na basik miya, inarusa sa. Dito le detail sa kan kami sana. Balita as we go deep into the book of Revelation, they detail may nakaw sa video may wasa sa sar nga pamatela lagi. Sa certain doon man. Nagkangasan nga yung nakat, may tutubo kayo lang mga pinaka ng manu-manu ya. Balite ruang ng manu-manu na bibitaw rilingan niyo tinatawag. The two beasts of Revelation 30. The first, which is the papacy, and the second one, which is United States of America. Which has two horns like a lamb, speak as a dragon. Amerika sa speaking as a dragon. Nandong mo pa ang dragon, sama si katinggo ng Amerika. Ikaw ninyo na pang riyad na affairs kayo bermura. Kawan ni kilang prof saya, Amerika sa ako sa tunga may makanan dragon. Sabi sa ito may nanatiyo. Kau tu itu kira sa mo lekat sarti ko nang na mesate ko kira sandelo. Ya sa settle dan man kami. Settle dan man. Mo Amerika sana mo itu man itu prof saya. Oke, anak kami rekam lebih bahasa rata. Apa tahu ya? Aku boleh. Nanti tinia? Ano ni bangal na luto na biyo ni kami siya ni biyo tinia. Kamu nak tahu mata? May mata. Buto so siya niya, siya reunion ni mo sila. May mata. Na patikla mo si Cinca tidak itu sana Cinca Rua. Iyo. Ando kan na tuku ro ini. Iyo. Bisa bata hultenci kona elewa. Ngako besucu na matensin. Kung bisa ko sa Sali libis. kung may naman Revelation Sali 17 kita, iya di na sa pinawali mo na tayo matagal. Siya ni makakin. Siya ni makakin. Balita na nayadan raw endu. Endu Jerusalem do Papilon. Kamate ni daray nga na history ni Boltabo. Siya kung ni Bolto nang no may Papilon ni kilo Jerusalem. Jerusalem has always been Jerusalem. Babylon continues to be Jerusalem, to be Babylon. Asal bantu ni bongto nang ni Boltabo may tu ni bangon sali Papilon do Jerusalem. Era siya kini nindo no paproof sa di magmatala. Di ko nga nahili ako Jerusalem ko pa isutul matrisinga. Adi ang buliso bibikaw eh. Pelita na pang makala Jerusalem ito karagon mato sa modo. Di rawabi buliso bibikaw, di buliso. O ti ang liyan. Nangun gaya suwikir, mata nelewa ya basik may bikaw. Sabon tutu may nandun man kultur. Sa kay pandeo takitiko, ni olewa ya lay tombo ki ko ya ngatap. Converti ko ya, baka mundo ki ko ya sumay. Revelation 17, sabon tutu mo ya di Revelation 12. Kaya balbalea, o Jerusalem bisa lihat o Babylon. Biasa bantu ni buntu ni tahu no, boleh tak ada refer tu ngai na Old Testament. Asal bantu ni dua nangau, ni baka tu kayo Jerusalem bisa Babylon. Jerusalem has always been Jerusalem. Babylon continues to be Babylon. Nakangane ado bi Babylon ni ano no birakat, may mapatay di tagi kambo ano may. Balat may baluti. May mateye. Sabi in the challenge saying to you, okay, come out of my people. If you know now that you have a bit of that wine
that get out of that mind. Come out of her, my people, eh? Na pamodala eu bito na banda na bete siang kanyi 2018 ni bol tambe justify tay kin na pamodala ma dio bina ko le mnom dila beta mai ebi buke ebi bande taki eh asal mandu ndoro ngor me abuke o Jerusalem be papilon tunga Jerusalem tunga na lewaya ka kausa ka tin nga tele we be muri ko nga ba muri ko sindra we ko beti soli bantu ni buko bo me buka klan ni tutu bale tanga ni siang ni tutu detail taka au pami ni tutu le soi tutu ba malu atak saranga na no soi wana bubuka abu kai be rabu le kawa na tele ko le durtu no mata saw na elewa ya mata na ira sketa na bibul but na prophesy interested be to na kena to buka kila nangoni dark ages randu isena tamata lo tuba Kristo representa itu na elewa ya non suli na kalone bubuka we randroi na Alps we randroi sumai randroi me bunua lo mai Europa we randroi bulki yan yon na prophesy mata na temoro elago na kena kwe mata sa o buka esena yo ira todo para tamata lo tuba Kristo era biu karla ko Amerika eso era randroi na lo mai Europa mo. But why did prophecy mention that the devil went after them too? The prophecy itu ni ngata was interested be ira to ko Amerika. Dukla na tal no baleta. Baleta na kena ala ko Amerika le masikin lo to. Bona muna kami dikin into detail ta. Kwana kena biu kan ro na kena ya ibir kan tebor beto ka saklati ko ni kena ya nili masikin lo tuwi the remnant which was why the devil went after them esen kina mo ni bondo na ngona don kina mo madal ni non le briana neli convertido ngai mo bondo ko balata ni sasang sangai ko ga senrawa na temoro ikilatio ko ni kalau ni pampulay nga lot kam din lot sini pampulay itu dan songon politik sa songon ni gitu sa songon ni mawanwa na kalau be pampulay nga lot. Now the best way for the devil to deceive is to use a religious approach. Kono po na mapunto ka kina ito na elew mekam tutak na elew ya pero ay me manonon mi patalay na temoro me pakaya katakatala nga lot na muna ipapundokin na Lutya. Kaya lang Papiloni, which we know that is the Catholic Church. And the other woman, non remnant of the Seventh-day Adventist Church. Pinakwali yung mata na nung nila beta pa, eh? Dasate mo? Wakaw lubang ang alutu. Iyo yung sa awit yung nagu sinatang ko kayo, rin tini kayo may mataka. Iya, udah mau kita lah. Doon itu nilo tu may piti. Sama. Kasi wibade. Kaya may talang mo tayo ko ito nga di reputation. Ang may tukunya itu juga sabi tukunan di lewang na. Noon di parent and teachers interview. Era le complain yan, ililip na tumutubo. Sa ata ka na vital mo, sa kay rakawira na turang nilaw mo. Kaya kay tumtuwi kasi libuli, mami biya tarong ito nga, baca lip na muna sa may taklot yung libig ki mami ni rarin kim ni libro ko ni mod ito nga. Buang kasi doon mo niya mo. Libang ito ka mo di bali, ba't ilip niyo niya mo na bungi? Era zamo santo ulim kin nam ni modi nangon ni beta sedi kem marutang na tu pro metu na lebih kiman kalau sebentar tau berapa iyo ni utama atau ngadu mod Bato wiki mo niya nabu kimlilin
lo tu me da sabe ver de lá. Io. Io. No, 10th of whatever. You're not 10th of the time. Io. Io. Io bilang kembali mulai. Meu tempo madalo tanga preta sama tatu tigo ni tais ini. Nona kalo. Saya ni nona limai. Nona kalo. Oh, kini tu kengai sakit tu kan menon tu limai. So when you give your tithe, you are not giving it to a Levi, you're giving it to God. When you don't give your tithe, you are robbing God. Okay? The tithe is his by right. So kalau nanti tahu tu nak usah support tu nanti kalau nak sulit nak buat tithe. Tithe it's not your tithe, it's God's tithe. And the second is support nanti kalau nak sulit nak tithe. Ya, and non ngau ko ya by right. And support ang tatani kelon sulia na kian ay boti ko weekend. Sama ba? We have to get this right. And the support ang tatani kelon sulia na kian ay boti ko weekend. Ko na buna etun tingana kelon you give your tithe and your what? Offering, non-offering. Yang na tithe lai we can get na tithe non na kelon. Usando niya so ay tu na tithe ba mo sulia ver na yanda ver no, you can't do that to the tithe. If you want to help or support a widow, say doon teman-teman rumah, you use your offering. Rami ba ata kena kena eboti you have 9/10 there in your pocket. Berita usah baka tiki-tiki taka na nongu na one time menede. Menon Levi. Sa kanino na nalotu? Nalotu na nagtabi nga may songgo na may sulia na pun mo ay doon may lapukin. And the songgo na ngay may lutu lai ano na dumating natin ni policy ni karo may kawat ka nga may nayaw na nagubali may sokin na nakaka. Kawat may kin. Pwede na matuluto taleso. O era songgo na nga tayo na bisong sugloto o tal-tal elimu na congregation elimu na tayo. Elimu na iwato na natang balik elimu na congregation. Irsa kisa sa kamera pa elimu ta kanila na raso-raso na babakoso balita elimu nga ni babakoso elimu ni kaya lang na natang. Kaya sa sugloto lilay nga na kaya ito na natang. Sabi kaya ko, yan mo na sa makatugin ng business ni ko na loto. May biti. E doon sa sugloto ito walang nga ikinoy. Araw tuting mo ka na lebi ka. Balita rato ko na namiyuti. Ko, tol, baka nang rumah tu bumalik sa araw ko. Ang karuto mo lang. Tol nga ba nang rumah tu bumalik sa araw ko. Sabatu ya, nalem nga ni babakoso, lem na nabato ni tam. But the policy ni mo tambo ko ibikin loto ni kami sa rito toka. O tal-tal undol na babakoso, but kay tal-tal tik sa mga no remote, lima nga na babakoso, they get the same amount in the envelope. They get the very same amount. Beleta, elak kaya may nasingana kinay lololo sa kay may wase. Now, tunaklo, may solibir na Levi may nonra, na reason ito ko na nakalaw ay matata. May saw ni nonra nakata kay na waletambo. Beleta na Levi er sa 24/7 na nonra bingarabi e nonra bulabaya lo na lew di lo. Termo dai? Sering part time, full time. Nono bolwel nililot. Autarman. Iko rani solia nono nilabo na klo. Wain dua na tal-tal ni lotu. Wesele. Siya doon tal-tal ni any church that worship on Sunday. Okay, tell me why. Alamat? Tahu siapa mau? Kue mama ni maka. Karena itu tutup kan yo ini kulo ikut ke bulan teman pra. Iya bilang siap, iya bilang tutup. Iya biar tutup. Ini karena masih tambah singasan. Sini tutup tangan bin. Nang sini ngira na pero tu. Amen.
pinakapagkaliw. Kalau sila meron kecil, ay ko baka mentok mo lang siguro na force fear ko wasit sila. Pinakapagkaliw. You got it. The reason why you can give it to a pastor because he's not preaching the truth, not keeping the Sabbath or the truth. The reason why God has designed that the tithe must be given to the Levites because they preach the truth. Right? Now, if a Tautala is not preaching the truth, he has no right to the tithe. Go. If a Tautala is not preaching the truth, okay, sila itu ba, ikaw sa support ka tingnan mo sa iba tindir ka lang. Go mosi. Nikuwa sa busok iba takin na nandiyan na kenalas. En lewo na wono. Ka God will hold them accountable. Ya, okay the men sulia na beleden de kilan de sulia kwan ko. Kesa evident di sama tatan busok iba tindiyan na kenalas, then let that be between you and God. That's God's money. That's God's money. Sulio ko may bunaw tayo kin, may tutsoy kin na nandina. Siya ni sulio ko may tutsoy kin nandina kayo na kaso. Layo sabi, Ranyo suli yang kaya baka may makakatay kung nakakatan ni Bibalutaki si untuk mga suli ako na siyang sunod. Mesoli, tuno kaya, nakatili kaya do suli minong, o do suli vernelibay, and bumuni vaka, and balibita wati, na vaka, kembali awira, kaya bumuni vaka, which is Bibalutaki. Palitian na nandra bisnis nga nalibay, ang bumuni Bibalutaki. Meraw ni fea na kaya na ibakayata di mata. Yan ang murito nga na channel bata. Kila, biyo nga may yan at yan at tungguli mo na isok-sugulo ito, mingay wangol yan isok-sugulo ito, na punway law kira bay liway, ba't kinanon na tawag ng liway. And, balit ni, binakat nga na kalo maybe man. But, it's between you and God. That's the bottom line. It's between you and God. Just make sure that you're not supporting the mixing of truth and error. Was yang lang na Peniel Ministry natay sa non-sangan tal-tal but kina whatever that has to do with the Bibalutaki. Sa pweser nga mo ilaw kira-kira natay. Ano po nila nakakarakan. Ito, mata. Siya kasi lewan lo yun. Iya. Walang tao? Iya. O siya mo? Nada mo siya mo kinagay sila yun. O siya mo salin siya kaya bisita, tapos kaya matino bisita tapos. Bueno, raw. Ito lang ako saalisong kaya nakatum nila long tao. Dua, niyo sa amate. Probation is closed on you. Because nobody can repent at death. Probation is closed. Ken karua, when the Holy Spirit walks out on you, kayo ni tarong atipon. And the Holy Spirit walks out of the person, isapa ang mata-uta ko kaya nabuling talay din. Diba kata ka with 2 years old? Patikiram tamatan ko nino. Those are two classic examples. Baka kino Jerusalem tu na Jesus sabi bikin betul betul balik kelalan ini. May tahu? Iya. Ya sembulan tu nga sabi bibuan ay utang. Ito bibuan ay utang membalatan ni sapa ka mata-uta kan buli talay dendre. Sabi naka, saya tu kay tunel tabu From then on, sambul lang sama tinggal di sambul lang. Kira-kira ketul son katubul lang kaya tumitaw mo tadi. Isautin beliau melong malan. So dua sama teman kira keruan sambil biu nel tamu kira ketul di sasongan katubul. Nang wali mo tahu, kung ada di FB matsir. Bilang balik, totally
kami na ngawan ni kiwene. Doon na natar saraw may baleta no da tingo baka isok lotu na lom ni lotu che. Kesa sana mentasasa. Itu na ni suka di bangal ngalu, to nataro di bangal ngalu. May matagal. So din natin ako si Kawan, si Kawan. Iyo. Na Ni ka mafir ke. Kotor no suara doon din sa lugar. Matatong medyo na din ni tao. Iyo. Kalau kita besok kalau tamat, umur ini usah umur tengah tak tahu tapi kalau nak kajian sih kalau kita susah menjauh, dokter yang guna. Iyo. Dia kalau lagi masuk sama, boleh sudah bikin tu, itu tak boleh tu, itu lagi bikin tu pesan. Teman nintar mata. Nanti tahu sebagai nomor ini error talera error guna tu error mana. Nama error sulit diberi na tapi tu. Iyo. Sako ya? Ina boleh. Me ubah madala eh. Ada nelo tapo di kalau matagali. Nano na vale na mata na tamata. Yana pun noe bina kato ko meti ko kina. Iyo koya esendri basa urara tai ko mai lam di vale. Koya na mai tuki tiko. Mai tuki eh. O koya sa o chisu tiko. No tuko chisu sala pa tuki mata di kato mani. That's Jesus through the Holy Spirit. Yana ya utamu tuki boleh lebih mata di kato mbakede. Mata di kato mani Sabbath keeper. Mata katu menielo iko ya siang ni Sabbath keeper. Itu kita. Nangauna ebuna utakin nandina. Orang nelalang koka. Rauna ronga na itu ya. Nelo tabu na budi kantina ena tuberkim don kakek ngandina. So this truth that is preached ena ronga da talenga o Sunday worship. Okoya ni ronga na itu ya. Kaya kanan dola betul mana, the Holy Spirit will make an impression in his or her heart regarding that truth. But ako yan, nandun ito berikin na kanina. Convict us of truth, eh? Sana kayo ito kubuha mata ng ding-ding. No, na-receive ako kaya nandina, se bilinga. Kaya kayo linggo mo kaya nandina ya, na yalot tambu, e na bakurieti ko na kaya na linggo mital na virarama yara lang tumay. Asyang bangan sa maruan na singang tambu ko ya, balik ini siang diserai dan nanti, but ini saat, hat, very sincere. Kang menurut suatu kini kaitina, ya lo tamu kutuan nanti ya, ya non freedom nggak ya saat kita mau ya nanti haram ya nanti. Ya lo tamu sang kaya Korea, suatu nanti he or she continues to walk up to all the truth kau may buat. Whereas the other one, rodi gua mau tengah nanti pokoknya sana kita nggak mau. I do not have anything to do with it. Elo tambo ena tuki ngai lo mana. Bila ngana waboki continues to repel, the spirit leaves. Ia koya lingoma. Na elo tambo ena bakuria tuna no tumberi koya until he or she eventually sees the truth about the Sabbath and walks over and keeps the Sabbath. Na elo tambo Vaka waseli mati kene rusa ngul karua. Tegu mati kene rusa ngul kadiwa. Tuno pita kita na talera ronga wana kalau kita sin talera wana tamata. Baleta na yalo tabu kene terus ngul karua. Yalo tabu soli ngabe ire talera ronga. Yalo tabu sin ni soli wana tona tamata talendendre. Ye lewer tigo mata galera talendendre. Erutu talendendre tigo talendendre. Le daba kena talendendre na kita. Tamat talendendre na kita yalo tabu sin ni ba rada ngul tamata. Karena talendendre le daba mo. Elebir talendendre tu betanga di sini itu na bira. Kan ngone soli kina bira don option bira mata natina. Ira di goma. Nelo tabu baletin sa talendro kan nelo tabu ba kurieti kono non tumberi until you see eventually accept the Sabbath, accept the truth. And tumberi ko itu benanti na tawlo. Matagali alo ya mata nelo tabu ena ungeti ko itu kana banguri ko itu. Ko sana kita kami semua talendendre nelo tabu tu tanga mabi sampai abi benel tabu. Kaya balelo tabu mata di meu sama tanah katuna. Satu itu pita. Lelo tabu esoli ngabe ir talai raw. Sunday keepers talai raw o Sabbath keepers talai raw. Talai raw. Talendendre tiguru hotel kana sa. Atur mata. Na talai raw ke talendendre raw tiguru ronasan. Sunday keeping, Sabbath keeping. Yang lelo tabu yang murkan dia ko talai esoli mai me
Talent tumberi kaya taki nandina. Nandina batanga itu tumberi kino kango talira rau tumberi kino kaya talent dende. Sawa mo bakit yung tungaw kango ni sa basi nga tambo tigo. Yan ibiraram kaya soliwa siya ni dawi kalaw tingin. Yo kango sa Sunday kipo tigo. Ya sa dawi kalaw tigo ibiraram kaya soliwa ni buwan. Eventually he or she crosses over and keep the Sabbath. If he or she continues to be obedient, el tambur bakuri itu ngano talira naro baburi ko. Pelata na el tambu daka 5 rusang ul kerua es soling abe hirer talira orang. Satu mata ni bakuri aja kau ni bakuri tadi. Pinang balik. Mai neta? Iyo. Shaking? Iya. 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 Timeline of 1 year, Revelation 18. Revelation 18 itu kita nonton dulu Babylon. Yang buat adalah mau buat orang mati dah, yang tuangan ayah, yang tuangan sih. And one prophetic day is one literal year. Neta, la flood, monino, declare what we can today. 1 year. As it was in the days of Noah. Lembro mo ay apply tagi kina na as it was in the days of Noah nita. Tapos ni Jesus Kristo na tuno as it was in the days of Noah, lembro na kina application. Non attitude na tamata. Baka kina na timeline talaga. Na flood na mo nino ay 1 year na kina bala. Na plagues, it is in Revelation chapter 18. Dinayag may buwa na na matida en ang duwa nga nasin. And one prophetic day is one literal year. Kung tunti na, nangunang nga sa teknologi na pledge, you can calculate that roughly 1 year from today, please may naturang ng Jesus Kristo. And He will come back at the end of the Sabbath. We just don't know what month, what year, what particular Sabbath na 37 that. But we know from the Bible kung natin na make a sundown today. O sa sumunong nita, kaysa nga di mamatatakatalimay mo. Na mati na ebitu, and doon na yung bagi na kinamala. Kaya sa handi, balita ito na Revelation 18. Kaya baka kina, we're looking at 50 to 52 days, one plague. Saan doon na itay? Sa Sumnataro? Saan mo galit? May nagbuhay ka? Nagbuhay kang iliw, nagbuhay kang muli. Kuya kayo nagbuhay ka? May manta? Iyo. Natama? Iyo. Sundown iyo. Not necessarily have to be on time, classy time sa seorang naka iyo. Bika po ninda, bika nga nang tagkaro na to be ready before sundown, we must be in the condition by sundown. Sa utin na siyang tamboy. Pero so, dami ito nga ike, o karton sa kusong kaluto may takaw. Bo, marirabaki mata. So kusong may takaw. Sehingga ibu nauti ko tal-tal, betang bulti mo ako. Or sa signal ti ko rin tunod mo may muli. Nasa raw daw. Ngayon nakita tatal mereka. Oke, saya tahu itu nggak sama siapa, saya ambil net volleyball main.
They will just hear on the Sabbath, their mind is not here. They might as well don't come and keep the Sabbath. O itu may Brisbane. Doon sing tampo. O iluto na baliluto. Yung main line. Yung Santa Michico, sa taka na bitamo. This particular Sabbath, that's taka na Gold Coast Sabbath. Na Gold Coast Sabbath, na Sabbath sa itun manliwe, tak may Gold Coast. Mari masing liw, kaya masawa masing liw, ito sa raturang sa tuna. Eh, o jangan gua, o jangan tam tulak di balik. O record tak tahu dokter di balik gitu. O tidak tulisan gitu. Sa waray wakim kiwang ko, may kundoy kita menurai relief sale. So man, you might as well don't come here today. Your heart is not here. Kaya not to keep the edges of the Sabbath mata. And barita gini nonda look forward din na singa tamu. Kailan sa half an hour. 1 hour before, we are ready. Yang tawa kan si katamu itu. The maruta kan orang yang kemaye. Na maruta yang si katamu ya, menda maintain terapti kau menda mana sanggup. Ya. Tak sebelum menita rumah sabi na kan, tak suka. Mai mata, na ka bakaliw mata. Gua kan tuh nina no menyu na bang wata na tuli lagi ko. Tahu sakara sudah tersawan itu awal sih mai man. Dalam kasa gerakan lakian pada terlalu mikir susu sisi kamu. Iyo. Mana gerakan udah kita lihat susu memang. Iyo. Mata kadang Di mata sini. Iyo. Era ni makasama era ni nanda. Mengaruan dum dakina si kaya makasama mengaruan yara talaga kin atuda tali non nalis mo sisu. Kaya kanya sisu na moto sa tali. Iyo. Era ni makasama ni pero kanya nalis mo sisu mengaruan ni dum kin kaya kaya tali itu dalam Meron kayo bakit tuloy na tamata pa mula ilis mo si Kristo ay Sunday morning? May baka nung ito dati o kaya ulmo ito dati tayo on Sunday morning? Okay. Walau tak mata ni David Talmota ko Chisu, he had life in him. Tiko na muna, and ting takikinaw kayo magay ito dati, o karim ito dati na at sandal. Yes, approve sa ita kitibo. Tulas ito. Kini karua. O kaya, endus iti kubuha na 7 ceremonial Sabbath. And doon kinubuha, may wara ka na Sunday morning, bleta, o mbeta niliyalo pa ka na first fruit ibalilod. On Sunday morning. Gaya ko na first fruit, pero tulad tayo may mati, he's got to wait, e baka buto ka na tagibuha, na kaya baka takar-kar tayo maya. Atur mata He therefore have to wait till Sunday morning. Gay resurrecting, but to first fruits of the dead. May soto ba tikini bakatagar-kar, kaya naliyalo bakatikin ombete, na bakatagar-kar, ibaliloto na singatabu ni Sebuya. Dito ko po lang, gore bakatagar-kar, nakiraban din din si Kristo. E doon kinabay si Sumata, may wara ka na Sunday morning. May raw ni sotabi na kantina ni ibakatagar-kar. Merawan ni nona yalo makatikin ni balilu tumpete na isokal baki. O kaya mele presente ko ay taman. As we know, o kaya bataray meri, bataboy meri na matang bataray ko yan, eka sa bataray na ito. Kaya may bal malun matang kina eka ko ilis baby taman. Now he must do that. Balete may sutabi kina na ibakata karakar ko yalo bagiti ko balilu. Yan ay matay ni singa ni wiki kede ni singa tapo ni siya. Tanto mata iyo. Nakawal nga ito kilango, niyo chisu na proses itu nitiko, yan sa butoyani, sa nagiraramamay. Kaya may bala, nulis mo chisu Kristo, ni yakam nga ba ko sa nararamataw, no ramay. And then, doon tiso, nakita ni everlasting morning. Kaya, les may kino kaya, o linga ni Klobo, singkila, na to, stigo siya sa stop talang awal ni Klobo. Kaya,
Ni kayo nga na sinasakit tayo mo tang saya ko Manila ko malang. Therefore, sa senso ni issue na tuda ke na Sunday morning se tuda ke ngana because sarara marabonu. Sa torti na bono au posting na mate. Au tinia talen nung kay endo do nga bechi su me wala na Sunday morning mengay tuda ke na belete me baka boto kan tayo ne batar kare da kati. Sorry. Ninelis mo pa, he can resurrect the righteous anytime. Elong bikin apa na planet Earth, any time of arrival. Pinagwali mo tarmat, kila o kasarang warang kandina. O yaw sini kila ira tunay sa unitaro kay ratoringo. Nakay kami lagi na nealo tamo kay impressed aki awen ng unitaro itu kinataro may usaw nataro ya. Truly, gona kandina sa nga. I'm here that Lord knows nutuno ko. Eu sini kila na isang taro ya on itaro ti. Nangonong ito kemengkin na nayo tamo sa impressed ki awen ng nangango where in the scripture I can get the correct answer to that question. Because it has to come from the scripture. I didn't know that answer. Truly, I was in kila to isang taro because nobody has ever asked me that question. Kang kila kito bulbol tamo timo may regarding the ceremonial set. Yung ano nito raw kina. Nayo tamo sa takabia o meu refer na niyo tiso ibata karkarti. It was a very good question in Roman. Kung nabunaw do challenge ta kira-kira ng audience merataro, it is my indirect way of educating me. Ito right? It is my indirect way of educating myself. Kaya sa tunile mo na kaukila, nataro terong yung nakabia umiwakila katikiya o inakambo. Niyo do da kauna seminar na bimbongi, do na kisini taro, biukin na taro, taraw sin kila, nakaya nakabio, di sa lagu balik sa kilita na taro, sa nakabio, may ubang karani sa unitaro ki, sa usaba ka toro na katakati ko na nunggu kila kaya ni bolo na. Kano manitaro ti kumengo, kaya mani wabulivia uti, kaya mani bukiati ko na nunggu kila ka. I humbly admit that I don't know anything. Pinang wali mo na taro natin. Santa Tinia. Ayaw na sinibasa ura natin kaya ni Monisu, kabato kaya ni kayo monongo, ayaw nga ako sali-sali sin Moni. Kaya kahit naman takay kaya, ayaw siya na I have no issue with that. Santa Tinia? Okay, sabi na ako bakil eh. Au paano ini sa dalawang mga dimkin, sa dua batamen sa Tinia. Au biya babili pinakbali bubuan ng kaluwe na sabay bata barang na tamu. Au biya wasiyawal nga doon itutuko menon the bata. This is the official closing of the Sabbath. It is not o sipwede natin nilala matini kalu ni damay tinya tulis ng tamu well after sunset. Because our mind and motive have been clean right through. Au biya kira-kira mawili kayo doon tin wal tamu menon na youtube sa tinya kinising tamu officially kada kita bakit doon na madobo na bibuli. Kira rin da direct ron de wal tamu na sami. Dios sa nabulog karua. Orang marut takip kaya rawi kip dono man ituran kerman maram do way bolo tambo balang mondo nge rifo teki kena kena pandia babalangi kaya rong binakadak man keni babandia babiti. Salore na sami Dios sa nabulog karua. Nang walevo sa kremi dona damas ni Berni Wiliki. Damas mata. Misalkan na kalau kimami korong-korong na nung dudu malu kina nung libo soto kanene. Kimami bago bilang taka maglim dia lo giuwi kimami dia di sandrom na matin sinang. Kimami semaro taka tikong na bitaw lagi kimami. Kimami bago bilang sa kan ngo ibu may be kimami. Nung niwosa waro wili kimami kita baka kinen do na mago. Kimami kire na yalo din na utang may bosa be kimami. Kaya na isu na maturangan kanya mami. Amen. Tikila tini karua. Kira may wili mandar kaya na wawiti, gaya wili mur na kaya na wawala. Tikila tini karua ni sami Dios ang mul karua, rua doni. Naga bagaliw.
E baka toto bata tagi tiu kina rua na bunika wer na tamate ala dodon. Wili mandar kira mabalangi. Rua tolu. The righteous shall flourish like a of all trees, inspiration chose 2 trees. E baka toto bata te kina na tamata lang. Tamate ala dodon. The righteous shall flourish like a palm tree, and they shall grow up like a cedar in Lebanon. Now cedars don't always grow in Lebanon, cedars grow everywhere. But there is something unique about the cedars of Lebanon. That was why Solomon chose all the timbers of God's house, make them Lebanon. Nasitari en dona kai Italia no ne balbal ni tum ningone ko tumbu be kana bun pai ni ko le nakaba no mu waniti ko na reda ni bamba no tum nasitari o ko tumbu be kana sitari no dona da ke bango nangono sama turkina amazingly ko sabate te abango na taman me bagruru na tete ni tabana ida ke e mbuli ti ko ni tete ni wakana ilo meninggal. E bakra ita tu ni ana ibala palini nona tumbu zokon rauna e dona tamate ibala pala do. Nona sasanga ni nona pinakat me baka biyo karte ko wana kalau ana sang ni neglect taka that in his or her experience ena koe ena provide talenga na bakaruru na comfort beira na lubini kalau era mula tiko babor politiko ya. Lestari lepnoni ni sa tumbu tiko nangon wakana no tumbu rebuni pai quando do bango ni liona dan kawa lo bedi koya na busona ngo rentarana gel lifestyle sino ni kamus era ni kalombi so butara sana gel busona lifestyle beleta na wakana e kau baka binaka na nona tata kumbetu terawai sa getun tiko ena baya no ni bala ni tumbu tiko en duana tamata ya lo tentu nothing can move him or her beletar munoi tata kumitu kina e mau baka binakasa no ni bala ni tum na keruni kawe baka bot kana tai kina usate ko be kana kawe tu ni rekomendai tara ora tengu on mai tini be kana mata ni kau na pam na babi jina mal ya na pame ele betul lebih matagali pam. But palm family, there is one thing you can do to almost every tree, and you can't do it to a palm tree. Na grafting. Kenal grafting? Memusuh tu ada tambah di kaumbo, usunggo, lese mati rautan. That is grafting. You can do that to almost every kind of tree. You can't do that to a palm tree. It is impossible to graft a palm tree. You simply cannot graft a palm tree. The righteous shall flourish like a palm tree. They refuse to be grafted. Eram best taken ni regraft taken and do talent doctrine. Then do talent lifestyle. Can Karonika kile na palm tree. Now both of them, both of them are evergreens. Nikla evergreen. Nakau sing do walu tu manangau na lindro na nangon ni winter. In evergreen, they are always green. Both of these trees, they are evergreen. Di rabang lutu manandraw na nabebu ni kau kaya di sabole ka na winter, o raw siya ni lutu nandraw raw. Raw tunga. Kan po ay baka tutu ba tatakikila na tamatang righteous. Siya ni banraki na nono buwan. Ngaw na pinakasing ano na, sino si po, sino tapos sila ni matawa, evergreen. Obviamente niango kami boleh kaya dari mada ubo ni non telah ketemu. The next Sabbath yang tulis ini Sota, hoping that we will meet again some Sabbath in non don nakalo. Albinaka, evergreen. Kaya nung tela kay kilay kinala palm tree. Dua, it is impossible to graft a palm tree. Kaya kedua, every tree you can kill it by simply giving it a 2-3 inch ring bark. Kelana ring bark,
Motawa bukan bunika. Betalia bunika lebu bakatapa. You give it a 2-inch, 3-inch deep ring back, you've killed the tree. You can't do that to a palm tree. Beleta na be bunika ukede, na buna ramata roki na non life source etok ngaito. Sulia na be ko na ring back, you've killed the tree. Beleta sa cut off tak na non life source. As for a palm tree, non life source itu satu elon. To kill it, you just have to cut it down. Palm trees do not get injured by surface injury. Bosa, rain, you can't hurt a palm tree by doing that. To kill it, you just have to cut it down. Surface injuries never hurt a palm tree. And the righteous shall flourish like a palm tree. Madong ko dan la rumah dia satu mo tuta kanantina ona kaseti ona dati ona rei matelebu taki ona dison taki ona boko, but surface injury never hurts a palm tree. All those are surface injuries. Na bosa kila kake ngogor the surface injury. Kake makasaya pala tiku rami na bosa kila kaya tuna tamata doy postar na kana mo bosa na taki ng buno na Facebook saya bala. Because in a palm tree, because surface injury never hurts a palm tree. To kill you, they just have to cut you down. Toto ka lesson ito velo no bunikau ya. No bumasu. And elo ta bunikau na bugi kemuni, muni labo dulu mana mago bongo ka kena ngau na binaga may mori. Dua evergreen. Tatakumbe mo binaga tunaga. Wakanda ya no bosa na kalo. Bako si bino tataw wiki mo na papito na madaw sawati. Kuha nindo ay laylay. Din na sige madaw dua. Toto patanga buwan kalo na tumatay madaw dua kaya tumatay sa bakit ini. Bulang ani taliraw. Bulang ani para ray buwan kalo. Bulang taliraw raw ka kunya laylay. Ka lebu dizong tagiko. Lebu sa lay poster na kaya mo itamo ni dal haboy group photo sa lay ray dal maletiko. Surface injury never hurts a palm tree. Este palet ni wakar ti tomo rani lio mana dangi rakalobe karena usara ni osaka musu asin rani okamusu palet ni maru ego tu dai teu ke ni bula sana ko masu ni na bakalo ngata na kalo na no bosa boleh kian dan mado bo kian da babi otini ota mate andua ko matu balir no disoi no ko ini na tuwa ti ni na turang mata lolong bikim ni dila bikim ni na matana ni serau kami bakal umat ni sudah bikim ni na no bodem masam to no no masu meditini ano no da tiwoso ni batali. Kemunisa kana kalau di na dua nga na kalau do loloman na tamay Yesus Kristus sa kana ni mami pakabulan. May ororo ko tin sa kana tamni. Sabi yung biusara mga magkawan na nung singa tamu kaya mami baka binibinakan ni siya ni dobi kaya mami tigoy ke baka tawin nararaman singa kaya mami tigoy ke balitin ni kaya mami lomani kaya balitin niyo kaya ni lomani kaya mami binaga baka lebu na singa tamu kami na kaya mami may maro takabatay kaya binaga baka lebu sa katulangan na kalaw na tiko boli na nung niyang glosi mausi binay katulong ba kalaw may na mami bulang ito kay boli na sinalikuan kaya mami santo kasara di bakalay rong may namatubo bali bakalo metali may indo bike mo ni may tiko at kikema. Ausu kiman sa tuki na nabaw binatali ko. Kiman baw binataka na pito raki magayango na mangiti magayango kimay mota o sibi na mangiti bayalo uni bakay bangka te kikema mikira na bunila ko lago tumate kimami ko ni sabi lesuo di may turang na kalo. Au masuk itu dia na bukunrat kersa na wani turang ke na wani maramay na pagdubo na matamu ni na kami kuwa. Au siya ni kila na lomanra o ni kila na nanu ni lomay kima ni siya awatiko.
namuto ni bongi ese ni doi pun tei kwa rau kina bebe ke muni ke mami taur na tamba ni mataka me ke mami buka sar ni sau kan wasa wasa onin li tu beri ke mami ngamai kina na karo bina ko wale usaka na tugu rong bina kan ni nom ni be marro na ilau sa tu bete ke mami siang ni kila ke mami sawa bina kan ke mami bosu ke ni na kalo ni sakila na bika e sibernia Usa kira-kira kira turang na kalau ni maroi na ngoni turang kira ngoni marama na dami matamu ni na kami. Beire rato mati au kira-kira turang mo ni suli na bula binaka. Oni baka tikiti kita kana man ni mati me suli na bula binaka na tando lobian kina na ilak lako ni dona malo. Kima mito mati to do tu bayal. Au ba binaka ni kima bot sa ikim ni oni na baka sabsabate kima mikir sana na kami kuwa. Au sabu kami binakta kana turang na pisor ba kami laka mo chisu burbura sanne mami kina na mulo tamu di kuwa pelati ni sa kusut ki mami ne me bo to sai ki mami be kemi ki mami bo kami binakta kana remula na isul erti ko er no be ki mami na makumbui ki mami kira turang na sa maroi me kapu di baka tarai na me na ka ba ndor ka baka tarai ko nga na sar me rei na nom ni lang kina nom ni kau ebe ba kurbita Beir to sudah matang dua koi, namun itu pas lumi namun ni matu bale, au kira turang meni maru itu, linga meni matau santo dina, ni tur na linga itu, bertu kilani itu semuanya, itu dengan dia monitor itu na linga itu, kira meni bak boleh kat kemeni sar bertu turang ka, sotaba namun itu ngangan berbakayalo, kira ngangan berbakayalo di besi dengan non itu. Au kami dibinakan ni kima bikin gua kesoel sama bayawa. Wikai buka main nama tani ko mo ni nakaturang na mo sile wana ya tali tak biti biti. O kira mo di bakal mo tai koya ni maroi koya itu na biti nani na tuti ko sa may Australia ni maroi ito turang. Esa ni o koya na. Ele o biki ma biti ko esa ni ki ma biti ko todo ko kabay tamani ko biti nani. Nandui mo nuera tiki na no resia mo ni matu wal turang na kalo ni kila o ker o tataw na ka ng bulaw mo biki mo ni. Kira bersama roi tau do kana le matu bal nanti mo ro tigo kina ni kuwa al sarver na isol-soli. Meki mamita ko maki pa turang na kalo. Pero kay wala mo kaya lube mo ni turang ni oni sa wat kaya ni suliver na elo ni na utam me ko ta wat kaya nanti no mo ka suliver na pade. Abo ni bina ni tigo so esa ni do pat tamu ni kuwa era sawa ka kuwa ira may na bonua so mera tigo kaya ni kuwa. Namun di bawah itu ko na niyo ni do mo tatal nga ndo na peiba kalau mo taki matali e no mukura. O kire ki na turang o ira tu ki si do masi na tamu ni ko ni ba kalau mata ki turang na kalau. Non remula, non ramatu vale, male to kona kanga ni tu ko na o kemi. Ke do na kaya nala ni mami ti ko so ni mati ni ko turang o ko to se ki mami ki ni kira mo ni so ki mami ru ki mami sa so ni alo matua na male tari tamu ni so ti turang. Ki mami tum to lo ke ni mami lo mani ki ni ki mami bau ni binaka ka kere ne ade chisu sa ka no lebe mo ni lo mani ne mami turang ka ne mami bakabula.